Ia e toe faatalofa atu i si o tatou atunuu i le ogatotonu o lenei vaiaso, ae usi maia le faafofoga i se tasi lenei o faaopoopoga o a tatou tala mai Samoa, mai le tautua a le Loa Pei mo lenei aso Lulu, 4 o Ianuari, 2023. Ia tatou tala tomua, o se Kerisimasi ese ma se tausaga fou ese lenei i totonu o si o tatou atunuu, i le tele o faafitauli matuia ua tutupu mai. E pei ona molimau ai i nisi o faalavelave ua tutupu mai ua maliliu ai nisi o le atunuu, e le gata o fanau ae faapea foi i tagata matutua. O lea foi ua toe faailoa e le Ofisa o Leoleo se isi foi faalavelave o lo o faatino i ai la latou suesuega, i le maliu ai o se tama e 47 tausaga i le amataga o lenei vaiaso. Ua faailoa mai foi e 21 tausaga o se alii o lo o masalomia, ua faia i ai suesuega i le taimi lenei i lea mataupu. E ui i le tele o faamatalaga i luga o upega tafailagi e tau faamatala ai le maliu o lea tama, peitai, ua talosagaina e le Ofisa o Leoleo le atunuu ina ia malilie e taatia atu la latou suesuega a leoleo i le aano moni o le mafuaaga o lenei faalavelave. Ua talosagaina e le Matagaluega o Leoleo le atunuu ia ina ia tautuana le fanau laiti a o i ai lenei vaitaimi o le faamanatuina pea o le aulia mai o le tausaga fou. O le tele o faalavelave ua tulai mai, e ao i ai i matua ona vaavaai lelei i fanau, aua le tuulafoaia i latou, e pei ona i ai se tasi o fanau 6 tausaga lea ua toe maua i lona aiga. O lea tamaitiiti e igoa ia Palesoo Leiataua, na maua e se tasi o Samaria agalelei i se vaega o Uloloa i le taeao o le Aso Sa. Fautuaina foi ia aloalo ese mai i vaega e tutupu mai ai faalavelave i totonu o aiga. I nisi o tatou tala, ua i ai suiga i le tau faatauina ai le suauu i le masina o Ianuari. O le penisini o le a siitia i le 5 sene i le lita mai le $3.34 i le $3.35 i le lita. O le tiso o le a pau i le 19.9 sene i le lita mai le $4.16 i le $3.96 i le lita, ma le karisini o le a pau i le 8.5 sene i le lita mai le $3.57 i le $3.49 i le lita. O le tau o le tiso ua pau mai mai le tau maualuga sa i ai, faapea foi ma le karisini, ae o le tau o le penisini sa siitia laitiiti i le masina o Novema 2022, lea o lo o faatulaga ai le tau mo le suauu mo Samoa i le masina o Ianuari 2023. O se tasi o vaega ua fesoasoani i le faamama-avega i le tau o le tiso ma le karisini, e ui ina o lo o faamauina se siitiaga laitiiti i le penisini, ona o le siitia lea o le tau o fefaatauaiga i le tala Samoa agai le tupe tālā Amerika i le tusa ma le 2.5%, ona o popolega o le lalolagi e uiga i le ono paū o le tamaoaiga i le lumanai, faatasi ai ma le faatonutonuina o le aofaiga o suauu gaosi e le Faalapotopotoga o Atunuu o lo o gaosia ma tufatufaina le suauu, le OPEC Plus. O le a avea ma tulaga le mautonu ma fesuisuiai ai pea le tau o le suauu, ma o se vaega e le o manino po o fea e agai i ai i le lumanai. Ia tatou tala faaiu, o le aso 23 o le masina nei, ua faatalitali uma i ai le toatele o le atunuu o lo o totogi a latou saofaga i le NPF, i le 2% lea ua folafola mo le amataga o lenei tausaga i le masina nei. Ua faaalia le fiafia o nisi o le atunuu ona o se taimi muamua lea ua faia ai lea tulaga o le a i ai o se pasene amata o le se tausaga. O nisi ua o latou faailoa ua fetaui tonu lava ma le toe ae o aoga a le fanau, ae o nisi ua faailoa ua fetaui ma faalavelave a latou aiga. O le vaiaso fou o le a toe ae ai galuega a le Malo ma e faatoa toe maua ai foi le pei muamua o lenei tausaga, talu ona sosoo vaiaso e lua a o lumanai le Kerisimasi o maua pea pei a le Malo. Ia, o lena se otootoga i nisi o tulaga o mea o tutupu i si o tatou atunuu i Samoa nei mo lou silafia. Mai le tautua a le Loa Pei Samoa, faafetai tele le mafuta mai, faasoifua ia.